Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabon uvin, liam nahi kit uvin. Hiche tuni video a ipat masang uvin halkhat gasei leng. Hiche Kuki Channel hi eimi, eima a dinga hung kisem ahin, hiche laiya hi video tampi aki upload tan na. Hiche Kuki Channel hi YouTube seh seh ahipon, hiche laiya Facebook page jong akisem in, hiche laiya hung chu thil ki upload, YouTube ma ki upload ho jong hiche laiya hi aki post jin, navet lou ahile, a page a hung na vet thei ahin. Khutia a page sanga, a page nahet louva, group nahet na ahile, Facebook group jong akisem in, hiche lai Kuki Channel kitin, ahinla hiche laiya hi condition halkhat akisem in na, join na dinga, namin angaiyin, nakum angaiyin, na phone number ngai ahi. Hijeh a chu hiche laiya hi group ma hung hi video ijat ham khat i upload ho jouse uva, video ho jouse hung chu hiche laiya namu thei ahi ti chu iga sei thei hintin, itiham khat na YouTube ma subscribe nakibol louva ahile, hiche Kuki Channel page a hung nache thei, ahilouva le Kuki Channel group ma hung nache thei a, Facebook ngai na, hichea kona hung na nakiholdoh thei ahi ti chu iga sei thei u hintin, hiche laiya video ga ve leu hen, hichea hi 100 val lang video kisem tan, logo sem dan hen lang, graphic design dan hen lang, typing hen lang, ijakai kisei jou ahitan. Chu chu na vet lou ahile, na ve kit in lang, ijakai hiche lai video kisem jouse hi, eipao a kisem ngen ahi na. Eipao a kisem ngen ahin, hetmo ding imacha umpoi ti chu iga sei thei u hintin. Aban le tuni a hi, hiche laiya video latest pen iga ve leu hen, basic editing part 1 akitin, abana hi how to animate text, text chungchang in asei uvin. Tuni a hi slow motion effect na, slow motion effect iti bol ding ham ti chu ihin sei diu ahin, hiche kang chacha ijil tou lou uva ahile, thakhat na abona kisei hen lang le pungkah khat pungkah ni lang hung lut hen lang le nangho dinga hung boring ding ahi jeh a chu, abong bong cha hung kisem ahin, abong bong cha hi ana kijil tou tou le chun nang jong phat khat le video editing bol ding dan, ahilou le album editing bol ding dan ti ho nahet them ding, nahet thei ding, na bol thei jing ding ahi ti chu iga sei thei u hintin. Tua hi Premiere a ana lut leu hen. Premiere a ilut masang uvin video khat ga vetsah leng. Hiche laiya hi video khat ga veu hitin. Hiche video hi iti sem ding, hiche tobanga slow motion effect hi iti pe ding ham ti hi tunia isei diu ahin na. Hiche ana ve le chun, hiche lai slow a che a bana kitang a hita ho. Na le. Hiche tobang effect type hi iti sem ding ham ti chu tunia isei diu ahin. Hiche hi keiho meeting a kache nauva train station a train ngah laiya boring behseh jeh a chu amahon entertain abol nau halcha khat kan cut doh a hiche chu tunia kijilna inei diu ahin. Ve le chun, hiche laiya hi. Hita hung kipan a, hiche lai kitang den a hita ho. Abana continue kit. Na le, hiche tobang slow motion chu iti bol ding ham ti chu tunia hi ihin sei diu ahin, bailam chakhat a ihin sei diu ahi, ahinla nangin nahet them louva na try ahile chun phat sotpi um ding, software jat chom chom a slow motion bol dan jat chom chom a um in tunia hi, hiche Premiere Pro CC a hi slow motion iti bol ding ham ti jat thum ijil diu ahi. Slow motion bol dan hi jat thum a um in, hiche chu nangin professional tah a najil nom a, nahet nom ahile, hiche video hi ana ven ti chu kahin sei nom ahi. Tuhin ana pan u hitin, hiche laiya new a che u hitin, aban le project a che u hitin, project a che jou teng le hiche laiya hi, nanop mai le amin napeh thei ahi. Slow motion. Slow motion tiu tin na. Slow motion tiu tin. Aban le nangin location hiche hoilai pen a na save nom ham. Hiche chu, hiche laiya browse nabol a, hiche laiya kona hi na save thei ahi na. Tunia hi text file khat a ga save u hitin, new file ga create u hitin, aban le hichea hi slow motion. Slow motion. Ei. Hiche lai ho dih poi, slow motion tiu tin. Slow motion na. Aban le tua hi hiche lai ho name, rename nabol jou teng le hitai. Select folder. Tua chu hiche lai sunga chu ana um ding ahitai na. Um jou teng le tua okay meh diu ahi. Tua okay nameh teng le a display, a interface ho chu hung ding ahin, chomkhat ga ngah u hitin. Hitia hi ahung teng le tua hi i project u ipat diu ahitai, i file koi ding dan ho ijakai chu ina sei jou tauvin na. File na koi nom mai le chulai a project a na che ding ahin. Chulai a ve le chun, chulai a ken a video khat ka koi in. Video ka koi in hiche video hi input ibol diu ahi. Hitia hi input ahung kibol jou teng le, tua hi input hiche video ahitan, hiche video pen hi ikhat hichulai a na koilut ding ahi na. Hiche masanga chu source ikhat na ikoi diu ahi, chulai a source a hi ikoi diu ahin. Hichulai source a na koi teng le, hichulai a na vet ding ahi na. Hoilai a pat na hoilai chan na dei ham, hichulai a kona na cut thei ahi. Hitia hi ga veu hitin. Chulai lah diu ahi na. Chulai lah diu ahin, akhuti ahile, chulai pat na ipat diu ahi. Chulai pha na sah ta ahile, tua hi chulai a hi I na meh ding ahi na, na keyboard na I na meh thei ahi. I na meh teng le ipi ham tile chulai khu na mu thei am chu khu. A line hung ta chu timeline hoilai a pat na hoilai chan i select diu ham tina ahin, hiche source panel a kona hi kicut thei ahi na, i dei jat jat hichulai timeline a i jah lou ding tampi koi sanga chu chulai source a hi, hichea kona i cut diu ahi na. Aban teng le hiche halkhat khin u hitin. Chulai bol chai a, hitia a kichai teng le, hitia a kichai chan hi, hichulai chan bou hi i dei ve tiu te. Hichulai chan hi na dei ahile, tua hi O na meh kit ding ahi na keyboard na. O meh le chun hichulai chan bou khu kiselect ahitai na. Hichulai chan bou khu kiselect teng le chulai a khu na mu a, hiche pen khu na lah ding, chulai timeline a nan koilut ding ahi na. Timeline a i koilut jou teng u le, tua hi timeline a chu adang ho sese chu alah lou ding ta chu. Hichulai a i cut na sese bou, video i dei na se bou chu chulai a hung ding ahitai na. Hichulai a ga play le chun. Hichulai kah bou khu alah ahi na. Hichulai kah bou chu i dei u ahin, asao i bol lou diu ahi. Ajeh chu saopi sei jong angai pon, hichulai kah bou chu sei ding go hitin. Hitia hi na lah jou teng le tua hi a clip hi halkhat i suhlet diu ahi. I suhlet na ding uva chu chulai khu na meh ding. Aban teng le halcha khat na khin tou ding ahi na. Iti na dei ham, hiche tia chu na khin tou ding ahin, audio um lou ahin, hiche kai suh u tin. Aban le hiche halkhat khin len deu kit u hite. Hitin khin len u hite. Hitia na khin let jou teng le tua hi slow motion i koi diu ahi jeh a chu key i koi diu ahi. Chulai right click na bol ding. Hiche lim pen hi na, hichulai right click na bol ding. Aban le chulai option a noi langa na hung ding. Anoi langa na hung teng le show keyframe kiti na. Keyframe a kona tua hi slow motion i bol diu chu. Aban teng le hichea time na mu a, time remapping na hiche pen hi na click ding, aban le speed hung doh kit vet ta, speed ahung teng le tua khu a line chom khat um ta chu na, a lim doh talou, a line khat hung khu na mu a, hiche khu, hiche pa khu a line agan le agan lou, a motion agan le agan lou na pen chu hiche pen hi ahi na. Hiche pen khu ahi tan, tua hi ipi bol diu ham tile pen tool i lah diu ahi. Pen tool na lah a, hiche dungjui a chu na mark thei ahi. Tua hi a video ga veu tin, hoilai a pat na hoilai chan chu slow motion dinga i dei u ham i vet diu ahi. Hitia i ga kai phei u hitin, hitia hung lhai a, hitia ho a kichopna chetna kona i bol diu ahi na. Hitia hung a, hitia i kichom hi a. Hichea kona i pat diu ahi na. Hichea kona na pat nom le, tua hi, hiche blade hi lah diu ahi ta. Hiche na dinga chu C na meh thei na, shortcut na dei ahile, na keyboard na C na meh ding ahi na. C na meh a hiche jong hi na cut thei ahi. Ahinla tuni a hi key i khat i jah ding jeh uva chu, hiche key pen khu, key frame i jah ding jeh uva chu, hiche khu i jah lou diu, hichea pen tool hi i jah diu ahi na. P na meh thei ahi. P P na meh teng le, hiche lai a hi khatvei na meh ding ahi na. Na meh jou teng le tua hi, hiche kai phei in lang, hoilai chan slow motion na pe nom ham. Hiche chan na. Cha khat kai. Hiche chan hi tiu te. Hiche chan hi tiu tin, aban le, hiche lai a hi khatvei na meh kit ding ahi. Na meh teng le, hiche lai teni khu kipe ta chu na le. Aban le hiche selection tool i meh kit diu ahin, selection tool chu hiche lai a gache khel khel angai poi na ti le V na meh ding ahi. V na meh jou teng le, tua hiche lai select in lang, hin to le chun hiche khu na mu a. Hita khu um ai le aganna ahin, achung langa che ai le chun a motion gang di chu, anoi a, a timeline pa khu na mu thei am? Na mu thei ai le tua 214 hi chu na le. Hiche khu ahi ai le chun gang ding tina ahin, tua chu a slow ding i dei u ahi jeh a chu hita hi i kai suh diu ahi na. Hita i kai suh diu, hiche 20 la i koi diu, 20 a i koi u te. 20 a i koi teng u le tua hi a clip jong hung sao ding ta chu. Na le hiche hal khat hung sao doh ta chu. Hita hi bol u hitin. Aban le tua hi ga play leu hen. Abul a pat na ga play leu hen. Ale, ahivanga a slow na chu smooth be lou ahi na. A smooth lou jeh a chu ipi ti bol ding ham iti ai le. Hiche lai a na che ding, hiche lai khu khatvei na meh ding ahi na. Hiche lai khatvei na meh ding, aban le lang pa hal khat i khin diu ahi. Hita khu na khin kah thei. Na khin kah teng le hiche lai a line khu na mu am? Hiche khu na mu ding ka tahsan in, aban teng le hiche i hei diu ahi. Hiche va kona i smooth tah a kibol thei hi. I tobanga smooth na dei ham? Nangin hiche dungjui a chu hiche na hei thei ahi na. Hiche lai a key pa khu na mu thei uvam? Hiche pa khu na hei koi thei. Hita khu i hei koi diu. Aban teng le tua hi ga ve kit leu hen. Smooth ta chu na le. Aban teng le tua hi langkhat jong i bol kit diu hi. Langkhat jong hi hiche lai pa khu ga meh in lang, hiche lai a khu ni um in, aban le khat lang pa jo, khat lang pa jo. Hita hi kai diu. Hita hi na dei chan chan na khin thei hi. Aban le hiche lai khat pen pen ga meh in lang, aban le hiche pa i hei koi kit diu ahi. Smooth. Sorry. Hiche lai hal khat smooth na dinga hei koi kit u hitin. Na le. Hiti khun ga hei u hitin. Na dei ai le hiche sanga hung koi jo a hung na hei thei nalai, hita khu hei koi u hitin. Tua hi ga ve kit leu hen. Hita chu na le. Hita chu um teng le tua hi alai a kitang ding i dei kit u ahi. Hita khu ahung kipei a khu, hoilai chet a khu kitang dinga na dei ham? Na, hiche lai chet a khu kitang dinga na dei ham, hoilai pen a kitang dinga na dei ham, nangin na dei na chet a chu na select ding ahin. Hiti hin bol u hitin. Hiche lai chet a hi i bol nom tai tiu te. Akhuti ahile tua hi C na meh ding hi, C chu blade hi kati chu na le, a cut na chu. Hiche pen chu ahin, hita hi cut u hitin, aban le tua hi V meh kit leu hen, selection tool hi na. V meh diu, hiche i khin kah diu ahitai. Hiche ga khin kah diu hitin, hiche chan a khin u hite. Aban teng le na keyboard na arrow chu khatvei, frame khat ga nung che le chun, hita lim hung doh ding ahin, hita lim hung doh teng le, hiche alcha khat ga kai suh u hitin. Hita i kai suh teng u le, tua hiche lai camera hi na mu a, hiche camera hi. Frame, export frame kiti khu na le hiche pen khu. Hiche khu i meh diu hi. Itiham khat na na mu lou ahile hiche va button editor a hi na che a na. Hiche lai a kona hi nangin na kiselect thei. Hiche lai a kona na select a. hichea kona hi na select a ban le okay na meh ahile, anoiya hi, hiche laiya hung kigol ding ahi, hiche laiya button a hi hung kigol lha ding ahin, aban teng le hiche ilah diu ahi na, hiche laiya hi, hiche lim khu i click diu ahi khatvei. Hitia hi khatvei na meh tai tiu te. Na meh teng le hiche hung ding ahin, aban le hichea hi slow ga tiu tin. Hiche lai input into project ti chu, hiche laiya na koi nom ham, na koi nom lou ham ati ahin, na koi nom lou ahile hiche untick na bol thei ahin, ahinla tua hi i koi nom ahi jeh a chu tick i bol diu. Aban le hichea a format jong na khel thei, na nop le JPEG a jong na khel thei, na nop ma le PNG a jong na koi thei. Ahinla, ka suggest chu PNG a koi in lang. Aban le nangin hiche chu achom a save ding na nop ma jongle, hichea kona jong na save kit thei ahi na. Hitia hi in jou a chu hoilai pen a i save u tam hiche i khat nauva chu hiche laiya jong chu na save thei ahi. Hiche lai cheu tin, aban le hiche laiya, aban le Adobe Premiere, aban le slow motion. Hiche lai save u te na. Slow motion a i save diu ahi. Na save jou teng le tua hi, hiche laiya input na nop ham, na nop lou ham tin tick na bol ding, aban teng le okay na meh ding ahi. Okay na meh jou teng le hiche lai na timeline pa hi ve le chun hung ding ahitai na. Hiche laiya hi hung um ding ahitai. Project a che le chun hichea hi slow kiti pen khu na le hiche PNG kijih khu la na le hiche pen khu image chu ahin, hiche lai ga koi lut u hitin, aban teng le hiche halkhat na kai sao jep ding, akikah a i koi diu. Tua hi ve le chun hiche image bou chu kitang den di chu. Hiche laiya kona hung ta chu. Ga ve leu hen. Hitia hung a, hiche lai kitang den chu na le. Lang a. Chia, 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 ti na le, hung chat kit chu na le. Hap be kit u hitin. Hiche na dinga chu hiche select bol in lang aban le C na meh kit ding, hiche i cut diu ahi na, hiche i cut diu ahin, hiche laiya mun ni a i cut diu ahi. Hiche lai khat cut u hitin, hiche lai che kit u hitin, hiche lai khat cut kit u hitin, aban teng le V na meh kit ding ahi, V ibola na meh ding ham tile selection tool chu na le, selection tool chu ahin, hitia hung kitan den teng le hiche pa hi, tua hi effect, hiche laiya effect control a i che diu, effect control a kona hi scale i bol diu ahi. Scale halkhat bol u hitin, aban le a position hi halkhat i kai suh diu ahi. Hitia hi, hitia hi koi u hitin, aban teng le hiche pa hi che kit u hitin, aban pa hi che kit u hitin, aban pa hung scale bol kit u hitin, scale i bol jou teng u le, hiche pa hi kai suh jep u hitin. Aban le halkhat i khin phei diu ahi. Hitin ga khin u hitin, ki scale val dan ahitan. Hitin bol u hitin, aban le rotation na nop ma jong le chong hi rotate na bol thei na. Hitia hung khu rotate na kibol thei. Rotate ga bol u hitin, aban le tua hi a clip i sem pen u chu ga ve u te. Ta, na, aban le hiche lai hung ki zoom ta, aban le hiche lai rotate kibol ta. Okay. Hi edit dan hi jat chom chom ahi na, thep mai le motion, video khat na click, na kap chu, slow motion effect seh seh a jong hoitah a edit na bol thei ahi na. Thil khat na bol nalai jong chu, ahoi lou vai le slow motion itiem khat na ga et nen lang ga hei le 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 chun. Hichea slow motion effect hi thil poimo tah ahi. Hiche a kona hi ijakai, ahoi lou jong hoisah thei, ahoi lai jong suse thei tho ahi na. Hiche chu iga sei thei u hintin. Aban le tua hi, slow motion dang khat chu iti bol kit ding ham iti ahile. Hiche ga suneo u hitin. Hiche laiya i clip pen u chu ga polut kit leu hen. Hoi tam. Source a, source a, source. Hiche laiya kona ga la kit u hitin, chulai koi u hitin. Hiche hi normal a ga play leu hen. Hiche normal ahin na. Hiche normal ahin, itiham khat na nangin hiche hi agang ding nati ahile, chulai right click nabol a na. Chulai a video hi right click nabol a. Hichea kona, hichea speed duration nama, speed and duration kiti pen hi. Chulai na click nga, hichea kona hi, hichea kona na set thei. Itiham khat na, hiche 100% ahin, 100% noi lang na koi ahile chun slow ding tina ahin, 100% chung lang na koi ahile chun agang ding tina ahi na. Hiche vele chun 200 koi ute. 200 na koi ta, okay na mi ahile, tua hiche a clip pen hi ga play leu hen. Veta gan dan ho. Nale, chomlou kah a kichai jeng chu. Ahinla, itiham khat na slow motion na nabol nom a, slow jo ding nati ahile chun, hichulai a speed hi nasuhlhom ngai, 50 ga koi u hitin. Aban le reverse jong nabol thei, atung kile langa na hung ding nati ahile, hiche reverse jong nabol thei ahin, aban teng le na frame rate ahoilou ahile, hiche blending a nache ngai ahi. Ajeh chu ken hiche clip hi video, hiche video hi mobile a ka shoot ahi jeh a chu, hita a frame rate sang lou ahin na, hijeh a chu blending a che u hitin. Itiham khat na nangin SLR ho vel ahilou le HD video camera recorder ho a na shoot na ahile chun hiche jong khoh lou ahi na, hichea na koi thei ahi. Ahinla tua chu kei a chu mobile a ki shoot ahi jeh a chu, hichulai blending a che u hitin, aban le okay meh diu ahi. Okay meh teng le tua hi ana vel le chun hung kile pat ding ta chu. Nale, hita chu kile pat ahin, hita chu reverse jong kibol thei ahi. Ahinla hiche chu entire ti chu video apumpi a slow motion pe dan ahin na. Itiham khat na nangin hita chu kape nom poi nati a jongle tua hi a option achom khat iga sei kit diu ahi. Tua option khat ijah ding pau hi abai a bai lam ahi na, abai a bai ahi. Hichulai, hitai right click meh a, hichulai option a va lele che lele sanga nati ahile chun, hiche a clip pen hi select bol in lang, aban le R meh le chun, na keyboard na R meh le chun hiche khu, namu a, hiche a na mouse khu hung kikhel ding ahi. Hichea kona khu nangin hita hi nameh a nakaisao thei ahi na hiche. Hita hi nakaisao ahile, nakaisao dungjuia khu a speed kipe chu hiche khu. A duration speed kipe jeng chu nale. Hiche dungjuia khu. Hita hi. Hita hi nakaisao ahile chun, hiche hi 20 lang ahitan, aban le tua play le chun. A slow, a slow ding ta chu. Khu nale, slow ahitan, a fast ding nadei ahile, hitai nakai neo ahile, tua hi fast kit jeng ding chu. Nale, cut na iti slow motion bol ding ham, ahilou le fast motion bol ding ham, ti iga sei thei nau. Hiche chan chu ahin, slow motion bol dan, a control dan Premiere Pro a thum iga jil nau. Hiche chan chu hintin, itiham khat na nangin slow motion a kona hi master nahi ahile, video hoilou deu a, mi hung lhai hoilou deu, ahung lhai dan jong nal be lou ho jong khu slow motion a in adjust a hoitah in bol ahile, hiche effect hi ahoi a hoi ahi na. Hijeh a chu hiche slow motion chungchang tuni iga sei thei nau hiche chan chu hintin, nahet them lou a um a, nahet nom a um a jongle comment a nahin kidoh kit thei u hi. Comment nahin bol lou va, nahin kidoh lou va ahile chun hiche Premiere Pro class jong hi ingah kit diu ahitai na. Hiche chan chu tuni video slow motion chungchang iga sei thei nau hintin, itiham khat na nahet them lou a um ahile nahin kidoh kit thei u ahi ti chu iga sei thei u hintin, Kuki channel hi subscribe nakibol nailou va ahile subscribe kibol le chun nang dinga naphatchomna hiding ahi ti chu achaina a kaga sei thei hinte, kakipah e.